cheist ann airson rud mar sin, nuair nach bi rud a' dol a dhìth. Chuala sibh riamh cùn a' bhainne? Faighinn seachad air cùn a' bhainne. Cùn a' bhainne? Aha. Cùn a' bhainne, cùn a' bhainne. Cùn an tìm. Cùn an tìm. Cùn an tìm. Ok. Chan eil mi a' dol a dhèanamh measadh air an t-seachdain seo. Ok, ok. Dìreach. Bhiodh tuba uachdair. Ach nuair a bhiodh an tuile an tuba, bu chòir leathach de dh'uachdar às an tuba. Bhiodh e ga mhaisteadh. Ò, ga mhaisteadh. Ok, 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 ok. Maisteadh mìn. Aha, dìreach, dìreach. 'S e rud mòr a bha sin cuideachd. 'S e. Agus bha bogsa beag aca a chuireadh iad an tìm às a' bhogsa bheag a bha seo. 'S e fritters a bhiodh iad ag èigheach dhaibh. Agus chuireadh iad, thoitnicheadh iad sìos an tìm. Sin a bha bloc mòr de dh'ìm. Aha, aha. Bhiodh iad, bhiodh oileagach an Iùir, mar stòr aig am Pona Meise. Bhiodh e a' ceannach an ìm. Tha cuimhne agam air, toirt ìm sìos. Bha, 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 bha. Bha cuimhne agam nuair a bhios tu, dè chanas tu ris sin nuair a bhios tu a' dèanamh ìm? Maisteadh. Maisteadh, aha. Maisteadh. Rud a tha nad làmhan, maisteadh an uachdair. Aha. Dè chanas tu ris an rud a tha, cuid bheag a tha nad làmhan? Yeah. Chan eil cuimhne agam. 'S e dasher a chanadh iad às a' Bheurla. 'S e, 's e, 's e, 's e. Chan eil cuimhne agam, dè an t-ainm a bh' air. Tha cuimhne agam air mo mhàthair, bha i maisteadh aon latha. Bha pìos air a' bhottom a' mhaisteadh, agus thàinig e dheth. Tha e ro annasach, you know. Dia 's Muire, an ùine a tha seo. Chan eil sgath a' tighinn, chan eil sgath a' tighinn. Thug i suas air bhonn aon phìos. Ach co-dhiù, tha cuimhne agam air m' athair a' dol a-steach, chaidh e a-nìos, chuir e air dòigh. Chan eil sin, maisteadh a chanadh iad leis. Chan eil sin. Ach dh'fheumadh tu uisge a chumail às a' bhuidhe, airson nach tigeadh e às a chèile. Ò, hey. Thiormaicheadh iad gu math luath. Dh'fhàsadh na cearcallan, dh'fhàsadh iad car. Dh'fhàsadh na sagad, thuiteadh a h-uile sgath às a chèile. Thuiteadh. Agus bhiodh iad a' cur uisge sa bharras, you know. Bhiodh iad an uair an tobar ann, no chuireadh iad às an uisge iad, son gun toitnicheadh iad suas. Hey, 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 hey. Ceart gu leòr, ceart gu leòr. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Tha e deiseil. Tha e deiseil, well, sin math. Tha cuimhne agam barraistean mòr a bh' aca, dreagail a bhiodh anns na barraistean. Dreagail? Molasses, molasses. Ò, dreagail, seadh, seadh, seadh. Bhiodh iad gan ceannach dha na stòraichean 's gan cur shuas air taobh an t-sabhail. 'S nuair a mharbhadh iad tarbh no mast, bhiodh an t-seiche ga thoirt air a' mhast. Agus ga chur sa bharaiste. Airson leathar a dhèanamh. Agus dh'fheumadh e a bhith anns a' bharaiste fad ùine mhòr. Bhiodh iad a' faighinn cairt bhon an craobhan, 's a' cur cairt air an t-seiche. Agus nuair a bhiodh an t-seiche deiseil airson obair, airson leathar a dhèanamh, chuireadh iad ann an stretchers a chanadh iad sa Bheurla. 'S bhiodh iad ag obair orra airson fionntrach a thoirt às an t-seiche. Hey, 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 hey. 'S e obair mhòr a bha sin. Feumaidh gur e. Bhiodh iad a' dèanamh straoidhean, harness, reins, an leithid. Hey, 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 hey. Leathar airson na brògan. Leathar airson na brògan, hey, hey. Leathar airson na brògan. Aha, hey, hey. Yeah, yeah. Siabann, siabann, rud eile, siabann a bhiodh iad a' dèanamh a-staigh, tha cuimhne agam. Hey. Bha loga mhòr a chaidh a ghearradh às a' choille, chaidh a chladhach a-mach. Bha sin às an t-seilear. Bhiodh iad a' cur air dòigh an t-sìobain às an loga a bha sin. Ò. 'S e rud mòr a bha sin. Seadh. A bheil cuimhne agad dè bha iad a' dèanamh leis an loga? Carson a bha sin aca? Uill, bhiodh iad a' faighinn, bha geir. Geir gheibheadh tu às na beathaichean. Tha sin gu cuideachadh. Tha mi a' creidsinn nach robh gille-sa-laighe no rudeigin gu chur às an t-sìoban. 'S e sìoban gu math làidir a bhiodh ann. Dh'fheumadh deagh lann a bhith às, airson an-diugh. Cha b' urrainn dhut a dhèanamh leis. Cha b' urrainn. Nach cuireadh iad